Right there. Wel, well ni ddechrau yma. Hello? Hello? Helo, a chroeso i raglen arall gyda fi, Jed O'Reilly. Ie, dyma sut fi'n rili siarad. Wrth gwrs bo fi. Only joking. Hello, Jed sy'n ma, what's happening? Siwma pethau. Fi wedi bod yn meddwl, boys bach, right? Fi wedi bod yn meddwl am byti ffilm trailers. Fi methu nhw. Fi methu ffilms o dod mas yn aml. Fi methu mynd i'r cinema. Fi methu mynd i'r cinema i gwylio trailers cyn y ffilm. Oherwydd hwnna i fi yw'r hoff ran o'r cinema. Fi law am y snacks. Fi'n licio snacks a giggles, ni'n gwybod ni. So, jyst i esbonio be fi'n meddwl am ydy, fi am creu trailer. Fi'n mynd i wneud e, a fi am ddangos i chi sut i'n wneud e. A sa'n chwarae am ydy, right? Hon fydd y trailer gore, erioed. The best of the best. Cymera nodiadau iawn, bydd hwn yn defnyddiol i chi yn y dyfodol fi'n addo ti. Stylwch nôl ymlaciwch. Ros siawt, right? I mam, dad, mam gi, tad ci, dy ci di, dy cath di, hamster, rubber duck. Nid rubber duck. Mae hwnna'n silly. A dweud wrth nhw i roi baned y de ymlaen, okay? Actually, mae hwnna'n syni da. Mam! Mam! Bydd y cetlon! Diolch! Yn gyntaf, fe ang fi cael bach o ysbrydoliaeth. Fi gweld beth sy'n neud trailer dda. Cyma. YouTube. Okay, gai weld beth sy'n mynd yno. Yn gyntaf. The Rock! Skyscraper. O, dyna fe. Intense close-up, fi'n licio fe. Real intense fyd. Bach, too intense. Ah! Transformers 3 Dark Side of the Moon. Ffilm da. Everything humans know of our planet, we were told had been shared. Hold on. Voice over gore yn y byd, Optimus Prime. Woo! Years from now, they're gonna ask, where were you when they took over the planet? Glynydd. Bumblebee! I'm sorry. Come on! Optimus! Cool. Nice one! Right there. Fi'n credu fi wedi cael popeth fi angen nawr yn ôl edrych ar y trailers, so fi wedi ysgrifennu lawr cwpl o pwyntiau bydd fi'n meddwl sy'n neud trailer da. I ddechrau off, mae bendant angen actorion dda. Yn ail, fi'n credu mae angen cyfarwyddwr dda arnoch chi hefyd. OK then, o'r dechrau please. Hang on. Motorbike. Sign yn good? Right, gweud ti. No. Good, right. OK guys, barod e. Action. Cut fanna, please, cut fanna. Sorry guys, gyn i just mynd am un arall, please, un arall, please. Un mwy. Just un mwy. And action. Great, cut there, please. Na gael air dy Jed yn gyflym. Just un peth, Jed. Yeah, good guys, look o beth ti'n neud. Great, Jed, mae'n gret i ti? Mae'n gret i ti. Just newid e, tyfu bach. Mwy lai, newid popeth ti'n neud. Just tynnu fe'n ôl ti'n bach. Bydd o'n un gret. Pawb arall? Gret. Jed, newid e. Ond gret. Ei, ti'n neud yn gret. Yn ôl gwylio'r trailers, rhif 3 fi'n credu mae angen sgript da arnoch chi hefyd. Yeah. No.
Rhif 4, close-ups intense, gyda one-liners ddramatic. Oedd hwnna'n ysgafn. Mae Jed yn enw weird. Ac rhif 5, action! The dogs. Mikey. Sel. Come on. Sorry. Oh, dizzy. Oh gosh. Ac yn olaf, mae angen voice over really cool. Mewn byd, lle mae pawb yn gorfod aros yn y tŷ. Mae pobl yn gwerthfawrogi'r bethau bach yn bywyd. Fel teulu, ffrindiau, Netflix, fwy na dim byd i'r arwr anebygol yma. Bisgedi. Ond be sy'n digwydd pan mae'r bisgedi I gyd? Di mynd. Dilyn y detectif orau Cymru ar ei sialens fwyaf erioed. Dewch gyda fe wrth iddo wynebu ei her fwyaf ei fywyd. Un dyn yn trio ffeindio dyn arall. Lle fydd rhaid iddo defnyddio ei sgiliau fwyaf gyfrinachol. Ag o lan, please, detective. Oh, right, bet. Be sy'n bod? Wy'n wylo am y boi yma. Ti'n nabod e? Sa'n gwybod, mae meddwl I di mynd bach yn blanc. O ie. Wel, falle fydd hyn yn jogo dy feddwl di. Ie, fi'n nabod e. Boi'n licio biscuits. Mae bach yn odd hefyd. Pwy sy'n gofyn? Na. Sa'n gallu ddweud wrth y ti? Falle bydd hyn yn helpu. Alright, ie, fi'n gwybod e. Wy'n edrych mewn i'r posibilwydd bod e wedi dwyn y bisgid olaf yn y tin. Bisgedi? Mae'r cwestiwn? Wow. Wel de, dyna ni. Sa'n rili gwybod beth I ddeud. Yn y sylwadau Easter, guys, mae chance I chi ymuno mewn. Gweud wrth y fi, oedd chi wedi licio'r trailer, oedd yn ffilm byddwch chi'n actually eisiau gweld. Sa'n gwybod am hynny. Oeddech chi'n gallu gweld unrhyw themau I ffilmau arall yn y fideo na. Pwy a wyr. Rhoi wybod I fi yn y sylwadau isod. Hefyd, os wyt ti wedi hoffi'r fideo yma, please tanysgrifiwch a hoffi'r fideo hefyd. Bydd hwnna'n grêt. Cofiwch roi'r notification bell arno I sicrhau bod ti ddim yn methu un fideo. Yr unig peth sydd ôl I ddweud I diolch yn fawr am wyliau. Fi am cael nap fach yn credu oedd hwnna'n... Cofiwch, edrych ar ôl y bisgedi na. Felly, tan tro nesaf, hwyl fawr, tara.